Amerikare honókkan sis loi hókumot gorí no faijjum, bol loi no faijjum, pawar loi no faijjum, tiañ loi no faijjum, cúndorota no faijjum, kintu elóm loi faijjum. Hétolla yián proof, Barack Obama, aró Amerikar mazé boro boro ítara zuban loi de beçai. Yián ekkán Allar nezam, hékmot. Zuban hoddé yián honila zorurot. Toi mazé añí kissú, eçé aiyóre kissú notice gorí de, Rohingya National Education Board, ibá kúb uggwá bála nam, zettó mazé eçé añárar zuban loiyóre, endilla history, geography, science, zettó mazé translate goijjé, añí mone gorí de nam yián dóri añára arekká goríyóre, onorá dóri, huzur sattará dóri, báfi arekká word loi de yián ekkán boro nam mikká óiye. Dóro, Rohingya National Education Board. Nam yián foila nam hísabe, yiánor dóri sub nam hísabe dóro Rohingya Language Education, yáto ki mane ki hoó curriculum design board óito, arekká bála óito bóle, añí ziyán sinta gorí ze tará Bormís foijjé tará kile, kiyólla eçé añárar own zuban loi añára curriculum banaiyí. Kitab banaiyí to, añára huzur kitab banaiyí to no ne. To añára dóri namor mazé kissú kissú are, onora yián añára faille fise mocuwara goijjum. Añár to ehón mocuwara dito mone hoódde namoré aró kissú añára lamba goríle arekká mani óito. Kiyólla yián ekkán broad, yiánor mazé Rohingya National Education Board mani, yiánor mazé modorosa, school zedún kempot asé, yiánor under e nilamikká ói zargói. Éilla gorí félaile to bála, kintu unfortunately añára gorí no fari. Dóro yiánoré bozone tetta gorí dilla tai huzur tará suffering goríba. Étolla añár mocuwara óilde namoré añára arekká gorí ki gorí fari? Specific goríle aró bála óito, nam saiyóre ham gún buzá zaito. Ekkán mocuwara yián onora giya goríban. Arekkán óilde e zuban ibá banai de uggwá manúic asé añárar bútore. Manúic ibáre añárattú endilla mojlisor mazé onar uggwá bonsa. Añár hotá óilde zubanor endilla program or mazé añárar Molana Hanif sáfor biography ekká gorí añárattú hoón sa. Uggwá maincóttu Molana Hanif sáf hoódde ibá ki? Ibá uggwá añárar koumor bútore ibá zagar mazé ar uggwá aní no fare de endilla uggwá manúic. Ibáre fúda añára language loi sini de. Aró beca beci ibár lukaiya character ókkol asé, zinoré añára no sini. Te añár mocuwara óit fare de onora e dóronor language program goille uggwá manúic añárar Molana Hanif sáfor ekká gorí biography re onora ki hoó, hoibolla cesta goijjum. Aró dóri mouka óile fottí din no, mazé mazé dóri endilla banner or mazé, specific banner or mazé, dóro zubanor din, February 21 zubanor din or mazé banner or mazé dóri añára Molana Hanif sáfor dóri photo gán tákile ekká gorí, ibár ekkán dóri honó dhakot tákile aró beci bála óibo. Dóro fottí wan mazé estemal goille óite fare, bodila sual ókkol aite fare, dóro bout zone ibáre promote gorer, ibáre enile kiyólla añárar Borma estelaf beci. Étolla fottí anor no, kissú kissú important mojlisor mazé añára ibáre honor goríyore e dóronor kissú sis añárattú gorón sa, especially language day zibá añárar huzur tará goijjil February 21 or mazé, endilla program or mazé añárattú gorón sa ekkán. Arekkán óilde zuban hoódde ibá añárar Cahed báiye hoiyé uggwá koumor roson. Ze koumottú roson nái, koum ibá házi zagói. Duniyair mazé beca beci koum ókkol asé, koum házi giyé goi duniyaittú. Endilla añára Bormat ó asé, endilla Afrikat asé, endilla Middle East or mazé asé, kintu tarár roson no házi. Kintu koum duniyaittú házi giyé, ekzonó baki nái. Endilla beca beci koum ókkol duniyait asé, kintu tarár roson táki giyé goi, tarár kitab táki giyé goi, tarár history táki giyé goi. Endilla beca beci gótona ókkol asé, ítarar culture, history inore ehón manúic ókkole ibrit hásil goré. Endilla uggwá duniyair mazé koum accíl, íbar roson gán endilla accíl, yíanoré oinno koumor mazé estemal goré. Ar zuban hoódde ibá hondilla zorurot, yían dóri añára hoitó sailé, añárar uggwá, ki hoó, báiye añárar kahani, history re hoiyé, tammain ore hoiyé. Eçe ekkán sisoré add goijjé, ziyánore añí añárar hon cóor or mazé hondilla hondilla accíl. Añárar Rohingya nam yián loi Bormar tammain or mazé beca beci ki asé, argument asé, enkelaf asé. Hodún hoódde Bormar mazé zedún tengon serang ókkol goijjé, sorkari record or mazé Rohingya hoódde word ibá nái. Te enot óile last ottu zibá Bormar, Mogor zin historian ókkol asé, ítara ek zobanar mazé Mogore Rohingya dhaki de en foijjonto hotá ókkol hoiyé de asé, onora fúniba. Especially Doctor A Changi. Beca beci boro boro conference ókkolor mazé ek time or mazé Rohingya hoódde word ibá Ragain ókkolore dhaki de en hoiyé. Onora fúniba, íbar dóri giyóle. Íbaye kiyólla word íba use goijjé en hoitó sailé, history mazé Rohingyar zuban accíl de yián proof accíl. Hotá onoráttu bála gorí buzá foribó. Rohingya accíl no accíl, existence yián alada hotá. Kintu Bormar history mazé Rohingyar zuban accíl. Zeçé Bormar mazé Pagengke, Yongke, Zingke ókkol añára tammain goijjí, éçe zin fattór mazé lekíto cóuza ókkol asé, éçe Rohingya zuban ókkol accíl. Zin agor zobanar mazé Bormar bacá ókkol hókumot goijjíl, fattór mazé ki accíl? Rohingya zuban accíl. Íbaré zotté mazé tará analyze goijjé, Rohingya zuban faiyé. Íba Arkanor otonik bacinda Rakhainor zuban loiyóre ki noóito, ekkuroilla noóito. Rohingya zuban loi ekkuroilla óito. En óilde history zetará asé, tará hoódde, yiánottú buzá zar, Rohingya hoódde eçé long time or mazé asé diya ekkán. Ar ziyán añárar important historical fact, ziyán añára barbar reference di, ziyán 1700 mazé ziya France boincena hoiyóre uggúa tammain boincang, íbaye Rohingya eçé asé de yíanoré tammain atto atto loiyóre daháiye de, íbaye ki hoiyé? Rohingya zuban. Zaga ín mazé Rohingyar word ókkol hoitó, íbar giya mazé history mazé vocabulary ókkol zin ainné, ínoré Rohingya zuban loiyóre beci similar hoitó de tolla, íne yó proof dahádde ki zaga yían mazé Rohingya asé de yían. Sinta goró, uggúa koumor Bormar mazé history nai hoiyóre hodún añáráre ki gorér, kintu zubane proof der, añára koum íba eçé accílam de. Yían beca beci important, añáráttu Rohingya zuban fora foredde yíanor proof. Arekkán, añárar Bormar zibá 2008-or kanun asé, zibá loiyóre ehón dec solar, íbar mazé ekkán decór mazé decóitta óite hoówan corot asé de, éçe bútore zubanó asé. Bormar mazé kanun motafek uggúa manúic dóri e decóitta ówa foredde óile manúic íbattú e decór zuban zana foribó, mani Bormar hotá zana foribó. Yíanor mazé bout ektelaf asé, añára Terence ókkol, añára zuban añára íba zanile ki íba zana, elle ektelaf asé, kintu kanun íbai by right inor mazé ki asé hoitó sailé, Bormar zuban asé mani manúic íba ki ekkán proof Bormar de zuban zane de yían. Añí untú aibar cómot aziyar hotá hoi. Yían mazé gari check gorédde eçé, añár dhákottu duizon Bangladeshi asé. Íte, ítar hoódde, íte mani 20-25 bosór óiye. Íte zormoni bondó daháiye uwa giyaré, e fulicoré. Íte hoódde tui 25 bosór óiyos, tui aijjó zormoni bondó dó. Mani íte bout dilla reason ókkol daháiye. Tá añí realize goijjí de, íte 25 bosór ódde, 18 bosór ódde eçé ar ki fa, card fa. Tó 25 bosór ónor fore yó kiyólla taré no olama en gorí táile te bála gorí Bangla hotá hoi fare. Cai íte Rohingya, Bangla ók, añí hono zani, kintu íte zibá, uitarle language estemal goijjé, íba pure Bangla hotá estemal goijjé. En ódde ítattú ID card no tákonor fore yó zuban bála gorí zani faijjé de, táile íte añáttu check ottu cross gorí aijja goi faijjé. Yián ekkán zubanor beca beci important. Añí fore hoi, añárar zubanottú are uggúa zuban loiyóre añára horódin bála gorí buzái no faijjum. Añára Urdu, Arobi, añárattú dictionary saá foré. Rohingya zubanor mazé Rohingyattú beci hom dictionary saá foré. Kiyólla zuban íba de añára zani. Íba añára dadattú fúinni, maattú fúinni, añárattú íballa vocabulary kessá ókkol saá no foré. Etolla añárar zuban loi dóri añára ze honó ekkán hotá hoi dóile añára beca beci bála gorí forai fari, fori fari. For example, añára decór mazé añára ki 10 bosór fonná foijjí, 10 bosór Borma loi, Borma hotá loi foijjí. Añí dóri aijja speech íba dóri Borma hotá di. Añárar zuban loi zebábe de bábe añí honódin buzái faijjum, añí zeto boro expert óiyum, mone hoilé añí Burmese or bútore PhD loiyum, tobiyo añáttu confidence no óibo de, añár zuban loi zebábe añí hotá buzáir, oinno zuban loi ebábe añára hotá buzái no faijjum. Arekkán ciz, añára eçé maze maze eilla program ókkol gorí, maze maze beca beci English hotá ókkol hoi. E time yiánor mazé añárattú Rohingya zuban beci hom asé. E dóronor program inor mazé zetará añárar murubbi ókkol dhoilla dhoilla zagar mazé hoi. Kiyólla mori zane, onora Turki hoi faro. Turkir mazé mostly university ókkol Turkish language loi fora foré. Onora yián bála gorí hoi faro. Endilla Germany mazé e bacá íba no zaile ham uddú gorí no fare de. Onora Germany ot asé de manúic ínottú fusár gorí saiyon. German hoódde yián Europe or mazé ekkán top dec. E dec yián goru sudo óiye de niki aib no goijjón ar word rang óile. E dec yián beca beci develop óiye de ekkán dec. Yiánot foijjonto zuban íbare faiyóre uçé de. Turki hoódde yián ekkán very powerful dec. NATO mazé main factor or bútore asé. Turki ki bekuf óiye de niki? English language, oinno language ore faiyóre uçé de, tará zuban íbare kiyólla faiyóre uçé de. Iín hodún koum uggwáttu identity táka foribó. Añárattú yó Añára eçé zebáfe Rohingya language forai fari, Arkanor mazé word edde use gorí no faijjum. Yián añáralla boro ekkán niyamot. Refugee camp or mazé freely añára Rohingya language forai fari de yián. Ehón añárar NGO ókkole Rohingya language ore recognize goijjé, mani loiyé. Yián ekkán boro kamiyabi. Hanif language ó, Rohingya language ó, ibálla ekkán boro kamiyabi. NGO ye mani loiyé, Google or mazé añára lekí farir. Ín boro hodún, ar ACC ínore añárattú, zetará onora exam board, sorry, national board asé, onorattú achievement ínore ki gora foribó? Program gorí gorí koumore zana diya foribó. Toi manúic ókkol to aware óibo de. Añára dóro Google e añárar word lekí farir, ella Unicode or mazé añárar báca ibá asé, yián kemon mazé hozon ola no, onora aijja fusár gorí cón. Eçé añárar bái enekko murubbi ókkol asé. Añí acá gorí 85 bafe no zane. To 85 bafe dóri no zane dóile zuban ibár important yián tará no buzibó. To tará kiyólla cíkibo? Foila cúrur mazé añárar zuban ibá important de yián, zorurot de yián añárattú taráre zana diya foribó. Etolla endilla cóñço cóñço program ókkol añárar camp or mazé beca beci mosjid modorasa ókkol asé. Añára ek din ekkán ekkán modorasa zai dóri e campaign ibá gorí, incállah onorattú maincóre organize gora no foribó, zuban cíkibolla no foribó. Onora hañsé hañsé aiyóre zuban cíkibolla, kiyólla ibár kimot buza foribó foila cúrur mazé. Manúic ókkole zehón ekkán cizor kimot no buzé dóile, yiánore dam no de.